Karbi Anglong ahempi Diphu rongsopi along alir alon kipi pen alon kepadoji aphan pu pen tovar kepamat lapen kangting apor ahut kathe-angji aphan street light mate solar light tame somponsi tovar kepathe-ang asai klemponlo lapen kelang setame alon dolo. Bonta Diphu rongsopi along kedo penang an avi kave abangphu atum rongsopi along alon kedo kelang un-e atum pen kaike amata tovar ari along kesomren asolar aphansi amek chibiding asonsi do. Bonta latum abangke solar amek kakhelan pen ko-an alon kedo pule amek kachibiding abangke kali. Latum ke mentusi bangso solar aplang pen abattery kanghu ponlongji ma lasi kaike amek chibiding dang anpinlo. Lasonsi pedap adap kangthang porphai kethom ra achitim malom Diphu Police Station keparlo Birla along kedo Ejang Service Station mate petrol pump athengno solar battery pangthekthekthe banghini atum kanghuji aphan kabor-i. Bangso apor ahut petrol pump along keton kelang mate security Rohit Tokbi abang thekdun longloksi adung patebokdunsi khangdun cheklo. Kanghu abang solar battery nangpapon longtha. Nangphan itum tangka 500 nangpipo pu choningrilo. Bonta petrol pump along keton abangphu Rohit Tokbi kroidundedet ajok battery abang ponlongledetlo. Lapen kanghu mate a-ot kave rat akhi kepanohok atum kangting avarsai cho-en amat hadak pen katlongjui pusi Rohit Tokbi pen nangpachinidun. Baji 3 ra chitim lom le he. Amat neli bang langdun pu lang-iklo amat laso ahut. Hala battery achok abang ahut dak halatum nangpaklo aki adun lok lo amat neli bang dak kan langdun chari lo he. Amat alangtum abangke hala pu parai kan lapu parai banghini latum na-order si pu parai nangmati alo. Amat latum banghini abangke lapusi vangkimir ho. Vangkimir lo amat neli bang laso adung andun lo. Amat nangtum, apa kya kare ye sir? Amat kya jan lo. Hala bang hang nangthan lo. Sir, हम लोग मॉर्निंग वॉक के लिए आया। Amat bang lo, sir, अच्छा, अगर ऐसा तो तुम लोग मॉर्निंग वॉक के साथ साथ तुम लोग कुछ काम भी करता है क्या? Amat hala, itu tema ke, ke kiri lah. Sir, ni tum kemple. Mani pulo, ke hamo, ni na theng long ke hala na, ke pulo ke mati. Nangthan lo, ni, no mani ke, ni po. Alang ha. Alang tema ke nangthan lo. Hari nangpaklang. Kya kira nang kopilo klem tela, nang kopilo, nang kahus nang kumlang. Kali sa. Nde, si malah neli phone dak charge-ik dong. Koson hedi neli phone nang chen si bang bang bang. Malang kumang kaphere si ekdom malu bani thai. Ganang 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 koson ke kajin si di rorak lo. Mani han angkela kunang pulang mane, ani bang bani mati neli neli mati. Anak apor ke. Alangtum aphan option nangpila. Poisa ulai lang. 500, sir, आप पैसा रख लो, हमको जो गाड़ी ले जाने दो। रख लो, हाँ। Mani bang ta, पैसा के बात क्यों किया है भाई? हमको पैसा नहीं चाहिए, मुझे तो वो बैटरी चाहिए हो। फिर भी तुम लोग वो क्यों किया है? चोरी तुम क्यों किया है? वो भी यहाँ डिफू के अंदर में। जैसे कि सिटी के अंदर तुम लोग क्यों चोरी किया? मुझे पैसा की बात मत करो, मुझे पैसा नहीं चाहिए। साथ साथ में तुम लोगों को भी काम है, काम है। ऐसे ही run दो, run दो, run दो। Abang. Bonta isi kemanghu meme alam abangke petodap abangke inut Karbi amonit scooty pen petrol pump an damsi ajo kanghutang asolar battery abirta chihumri dam ahut CC camera abang alangli mohor nepdun cheklo. Bonta alangliphan non amat komat amonit ne lapen konat asor ne klardak pen pangthek thekthelang. Over at pen neli hem dam-ik le he. Amat adha ghonta, 1 ghonta aphi dak sir, staff atum mit bang han phone call है। रोहित, वो बैटरी लेने के लिए कोई आया है, गल है। आप उनसे बातचीत करो, nana pule. Mane neli bang phone chikidunlo, ma alangli bang nang pulo je. Acha neli phone kangthumsi, la battery kangthumsi vanglo. GK sir, nana thante. Karbi amonit ma? Oh, Karbi amonit si nana chingki hai. GK sir na to neli battery kangthumsi vanglo, nana pu. Mane bang ta konma sir lo ne chini ko de ta komatlo, hala so sir han pachingki thap sini ta, kipudun. Masi pura dak sir han than hai. Sir, उनको मत देना। Sir, ये han hai. Sir na pidun de jala hai. Karbi Anglong along penang an sorkar atum ke ephan kemesen lapen alir alon kedo pen pirthe adang pachethangdunji aphan evan pilo. Bonta ilitum kachelangdun thekthe, kachelanadun thekthedet titik ajok sorkar atum nangpi seta nangpinak chemandet. Rat aphan ale kedo ason abangke kanghuji kalisi kalanadun abangsi kenangpo pusi ningjepon. News report, Karbi Anglong Live.